Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam di utara Semenanjung, Malaysia. Buat sekarang saya tinggal di Kluang, Johor, jadi di bahagian selatan. Jadi seperti kalian sedia maklum, saya sedang berkongsi dengan kalian atau mengajar kalian satu bab grammar dan vocabulary, sebenarnya kosakata dipanggil prefixes and suffixes. Kedua-dua ini adalah berasingan walaupun ianya terjatuh dalam bab yang sama. Sebab prefix maksudnya tambah di hadapan perkataan, manakala suffix tambah di belakang perkataan. Sebab itu saya pisahkan sebelum saya mengajar. Dan mengapa saya tiba-tiba mengajar ini? Ini adalah sebab atau kerana terdapat seorang, saya rasa besar kemungkinan subscriber yang meminta saya supaya mengajar prefixes dan suffixes. Oleh itu saya dengan sukacita mengajar. Kita boleh tengok di ruang komen, ada seorang subscriber yang meminta saya untuk mengajar order of adjectives. Saya sudah ajar, dan ini juga diminta oleh seorang subscriber ataupun peminat ataupun setakat penonton. Tidak mengapa, sesiapa dia juga, saya dengan besar hati mengajar semua. Jadi saya berharap sesiapa yang meminta bab ini berada di hadapan saya dan sedang belajar. So, seperti saya pernah sebut, orang yang meminta saya mengajar order of adjectives dan ini prefixes and suffixes, saya rasa mereka adalah orang yang banyak terdedah kepada sama ada grammar ataupun bahasa Inggeris dan tahu banyak perkataan, barulah boleh meminta ini. Sebab ini menggunakan banyak perkataan sebenarnya, walaupun ia adalah grammar, tetapi saya rasa ia adalah kosakata juga. Banyak perkataan, tambah tukar maksud. So saya rasa kedua-dua orang ini pasti orang yang mempunyai banyak pengetahuan tentang bahasa Inggris dan grammar. Walau bagaimanapun, saya sedia berkongsi dengan kalian, dan saya belum lagi memberi kalian peraturannya. Saya bermula dengan ini sebab saya inginkan kalian tahu, walaupun ada peraturan, ia ada banyak kekecualian. Sebab itu tiba-tiba begini, jangan kita pikir oh kerana ia bermula dengan huruf A maka ia kita tambahin. Itu matematik, itu fizik, kimia, bukan bahasa Inggris. Kalau bahasa itu dia ada banyak kekecualian. Walaupun ia adalah bermula dengan A, tidak semestinya in. Contohnya inactive. Kalau A boleh gunakan un juga, contohnya unable. Kalau A boleh gunakan this juga, contoh disable. Oke, so ya memang ada peraturan, tapi hanya saya berkata peraturan asas, dan kita mesti sedia ia mempunyai kekecualian. Oke, bukan seperti order of adjectives, dia lebih sistematik, ya ikut itu sahaja. Bukan sahaja juga lah, tetapi lebih banyak daripada prefixes and suffixes. Oke, baik. Video yang sebelum ini saya telah memberi latihan ini, jadi kalian boleh cek sama ada jawapan kalian itu betul atau tidak. So untuk revert maksudnya balik ke tempat asal, jadi ia jatuh di kategori balik. Unafraid, tidak takut, so ia bermaksud tidak takut. Kalau afraid itu takut, unafraid itu tidak takut.
Untuk behave kita tukar ke misbehave, opposite of behave. Behave maksudnya mempunyai kelakuan yang baik. Tapi misbehave, mempunyai kelakuan yang tidak baik. Recycle. Re maksudnya semula, kitar semula. Jadi re itu maksudnya semula. Displeased. Pleased maksudnya gembira. Oke? Please itu juga sila. Sila masuk, please come in. Tapi yang please ini adalah kata adjektif yang ada di belakang. Maksudnya di sini maksudnya gembira. Jadi displeased tidak gembira. Submarine. Submarine adalah kapal selam. Jadi sub seperti saya pernah mengajar, ia membawa maksud bawah. Jadi submarine itu kita tahu kapal selam dia di bawah paras laut ataupun lautan. Misfortune. Kalau fortune itu adalah lucky, adalah nasib baik. Tapi misfortune, malang, nasib malang. Jadi maksudnya opposite meaning, antonym. Submerge, dua-dua. Submerge maksudnya ditenggelami air, maksudnya di bawah paras air juga. Rebuild, build membina. Rebuild, bina semula. Jadi di re ini maksudnya semula, seperti rewrite, tulis semula. Mislead. Lead maksudnya kita memandu, kita membimbing. Tapi mislead maksudnya kita memberi bimbingan yang salah, arah yang salah. Okay? Invalid. Kalau valid maksudnya laku, invalid tidak laku. Contohnya pernikah yang invalid maksudnya tidak laku lagi, tidak boleh digunakan lagi. Redeem. Kita tahu, kita ada voucher, kita redeem maksudnya kita tukar barang balik. Kita beri voucher, kita ambil barang. Jadi tuntut balik maksudnya, balik. Insane. Sane maksudnya tidak gila. Kalau insane itu gila. Oke? Obey, mematuhi. Tapi kalau kita ingin berkata tidak mematuhi, ia menjadi disobey. Submerge, saya sudah ulang. Maksudnya turun ke bawah, ditenggelami air, di bawah paras air. Count ada dua. Satu itu recount, satu itu discount. Discount kita tahu tolak, tolak sedikit. Biasanya duit kita tukar, ayah beri sedikit discount, maksudnya potongan. Tapi recount maksudnya ada dua maksud. Recount itu yang benar, kita tambah prefix kerana recount itu maksudnya kira semula. Tapi recount sebagai kata nama maksudnya menceritakan, give a recount, maksudnya beri satu cerita, beri cerita penuh, that's called give a recount. Okay, so ini adalah exercise 1. Ini kerja rumah kamu. Exercise 2, tambah di hadapan prefix. Okay, prefix. Ataupun prefixes if you like. Alright, ini sudah 2. Kamu tambah di depan this, il, im, non, ex, pre, co, uni, out. Tambah di sini. Tengok yang mana sesuai. So groups of letters added in front of words to change the meaning, that is called prefixes. Perkataan yang ditambah di hadapan suatu perkataan itu untuk mengubah ataupun bertukar maksudnya. So kalau maksudnya not, kita boleh tambah this, seperti discomfort, tidak selesa. Irregular, tidak tentu, tidak tepat, tetap. Illegal, tidak legal itu sah, illegal itu haram.
sah dari segi undang-undang. Impossible. Possible mungkin, impossible tidak mungkin. Pernah saya dengar banyak kali impossible. Itu American pronunciation, pa. Untuk British, po, impossible. Ataupun non-stop. Non-stop boleh gabung, itu cara American cara penulisan Amerika. Kalau ada hyphen di tengah-tengah ataupun kita panggil dash, itu British. Okay? Non-stop maksudnya tidak berhenti. Stop, berhenti. Non-stop maksudnya berterusan atau tidak berhenti. So ada juga saya pernah dengar orang cakap non-stop. Non itu untuk Amerika. Sebab kalau untuk British, kalau kita cakap non, bukan non. Kalau non ini non British, Birawati, bukan nun. Kemudian kalau maksud kita former atau older, former maksudnya bekas ataupun lebih tua, kita gunakan ex-husband yang lebih tua, mungkin sudah ada lebih baru. Older ini bukan tua tetapi lama, baru, mungkin ada boyfriend baru, jadi itu ex-boyfriend. Out, ya boleh bermaksud out juga kalau ex, contohnya exit, tempat luar, tempat untuk keluar. Before, pre boleh gunakan untuk bermaksud before, contoh preschool, tadika, pre ataupun sebelum forecast. Forecast itu ramalan, sebelum perkara itu berlaku. Together, maksud together kita gunakan co, contoh cooperate, bekerja sama. One, untuk bermaksud satu, contohnya uni. Uni itu ialah prefix, contoh universe. Universe kita tahu alam semesta atau semesta. Out, contohnya outdo. Outdo maksudnya go beyond, lebih daripada. Kalau saya outdo kamu, maksudnya saya boleh memenangi kamu, saya boleh melintasi apa yang kamu boleh buat. Oke, so ini adalah prefixes. Oke, ini saya sudah sudah bincang jawaban. Kamu coba ini. Oke, sama ada kamu gunakan this, im, non, ex, pre, co, uni ataupun out. Isikan. Dan bab yang seterusnya, video yang seterusnya, saya akan berbincang dengan kalian. Oke, baik. Jikalau kamu ingin membeli buku saya level 1, level 2 masih ada, bolehlah kamu WhatsApp kepada saya untuk menempah. Dan untuk bulan ini, bulan Mei dan Jun, saya ada sedikit masa yang lapang. Masa itu memang diperuntukkan untuk mengajar. So, jikalau kamu ingin saya mengajar kamu, sila WhatsApp kepada saya lah. Dan kita boleh mengatur kelas online. Jikalau kamu bukan tinggal di Kluang, tapi jikalau kamu tinggal di Kluang, Johor, bolehlah datang ke pusat tuition saya untuk belajar. Oke, so sekian, terima kasih. Sila beri saya like, share dan subscribe untuk memberi saya motivasi. Jikalau kamu mempunyai apa-apa permintaan yang ingin kamu meminta saya mengajar, boleh tulis di ruang post, di ruang komen. Bukan WhatsApp, jangan WhatsApp sebab lain. Oke, untuk YouTube itu memang YouTube. Oke, ini persendirian. Oke, jadi sekian, terima kasih. Dan bagi bab yang seterusnya, video yang seterusnya, saya mengajar sedikit lagi. Video yang terakhir saya beri peraturan-peraturan dan tutup tirai. Lepas itu baru saya mengajar suffixes. Jadi suffixes pun sama juga lah, mungkin perlukan 4 ataupun 5 video. Sebab itu bab ini sangat luas dan mendalam. Sebab itu saya sebut, tadi saya mengatakan, orang yang meminta saya mengajar pasti mempunyai pengetahuan yang luas
agak mendalam tentang grammar dan bahasa Inggris, hanya tidak berapa pastilah, tidak berapa memahami bab ini dan ingin mengetahui dengan lebih lagi lebih mendalam. Jadi sekian, terima kasih.